E woɓɓe goo kadi no lanndii sonnaaɓe, ɓe inni wo ko sonnaajo kawtaljo maɓɓe jomba, kono kamɓe moodi maɓɓe tawi ɓe weldi moƴƴa, kono moodi maɓɓe feƴƴini. Jooni non sonnaajo no inni kañum, o jombitetaake hannde kadi, parce que o heɓataa gooto mo o faala. Yimɓe ɓen fof geri haa ronki, kono sonnaajo on o inni wo kanko, si tawi ko fii wota o waɗu bone ɓe huli, o inni wo o wattaa ko boni, mo garanti sanii ɓe ɗum ɗon. Jooni haray ko non ñaawori ɗum ɗon. Yimɓe ɓen fof no innde mo ɗum ɗon moƴƴa, ɗum ɗon moƴƴa, yo jombe ko nante siga ɗum ɗon, kono kanko mo faala anndude ko honɗum diina kan wi'i. Si tawi woni diina kan no permeti mo ɗum ɗon. Naam. Haray, si tawi sonnaajo on na fewndi ɗo jibingol, feƴƴii jibingol, haray no daganii mo ka o jooɗora non, hara o jombaaka. Si tawi woni himo felliti faale fooloytaa mo waɗa ko boni. Ƴettere, no ƴetta ñaawooje ɗen jowi non. Waɗɗagol e yiɗegol, harmugol e añegol e dagagol. Ɗee ɗoo woni ñaawooje ɗen jowi. Ko selon yimɓe ɓen. Si tawii jooni sonnaajo on maa gorko on, si tawii sonnaajo on jombaaka, pellet, o waawataa hoore makko, o yahanay worɓe jananɓe ɓen. Oo ɗoo, so o heɓii ko jomba mo, no waɗɗii ka o jaɓa. Ko non gorko on, si tawii, si o jombaali tun ko pellet, o yahanay rewɓe jananɓe ɓen. Ele himo taaganaa, mo waawi dankaade ka danki moƴƴi non, himo mari kadi dépense. Haray oo ɗoo no waɗɗii mo yo jombu. Si tawii himo taaganaa ka danki, himo mari dépense, kono himo wawti hoore makko few. Oo ɗoo no yiɗaa yo o jombu. Imaamu Shaafi'i wi'i ko ɓuri moƴƴande mo hara o jombaali, o wakkiloo dewe Alla ɗen tun. Kono ko ɓuri moƴƴude ko yo jombe. Ko non kadi sonnaajo on, si mo wawti hoore makko few, kono o heɓii ko jomba mo, si tawii ko heɓayɗo ɓiɓɓe, fii yo heɓu ɓiɓɓe ɓen, haray ko ɓuri moƴƴude ko yo jaɓu jombeede. Amma so feƴƴii heɓugol ɓiɓɓe, ɗoo ko jawaaz, no dagii. Si mo faalaa o jombe, so añii o acca ɗon. No waawi wa ittugol kooƴe. Mono haa to jiɗi ittugol kooƴe, itta kooƴe. Mo haa to jina, o terto ɗon. Ɗon haray ko kanko anndi. Kono non, wonde faale no boni tentini e ɗi alhaaliiji fewndi ɗi fewndo, vitamineji ko wona e ñaameede. E piiji ko wona e ndaareede, ko yaasi, hay si a faalaaka a yi'ay. No weeɓiti. Ka telefonji, ka yaasi, ka tarawje, ka piiji ɗi fow, haray no hulɓinanii mo haa hiwgol mo ngol, o heɓa mirin. Ko wi'eede o ko ɓeyngu kaari ni. Kono si na, o debbo ɗoo non. Ndaara o alaa moodi. Hara yette so ɓenki sam ɓernde mum ƴaway jooni na, ndaara no gasa wonno o, si mi holli o tun, fija jala no gasa wonno o ɗumana, ɓay o mara moodi. Ko moodi bon en kon, o no mari moodi, moodi makko no ñaadi ha, bugiiɗo ɓernde, ko immino fof waalo. Ko ɗum ɓuri wonande mo mirin, ɗum ɓuri mo moƴƴande. Kono non na forcé. Kono woni ko mi anndi e masala, wa billahi tawfiq. Naam, haray jaaraama, buy weltanaama, docteur. Naam, docteur, haray woɓɓe goo kay ɓe lanndi ko sonnaaɓe, ɓe inni wo, on anndini ni ko ɓuri kon, si tawi woni yimɓe ɓen no jombindirde, ɓe yahay taw ɓe ndaara si tawi woni groupe sanguinji maɓɓe ɗin tawi ko gootum. Maa ɗum ko siga ɗin ɗon, maa ɗum waɗugol testji ndaara si nawnaaji alaa ton e ko nante siga ɗum ɗon, hara ko wonata compatible hakkundeeji maɓɓe kamɓe ɗiɗo. Jooni ɓen ɗon ko ɓe lanndi, est-ce que ɗum ɗon no sella waɗugol? Haray ko ɗum ɗon woni lanndal maɓɓe ngal. Naam. No sella, no moƴƴi, no yiɗaa, bal woɓɓe wi'i no waɗɗii. No moƴƴi haa no haani. No haani ndaarugol groupe sanguin on. No haani ndaarugol si tawii nawnaaje raaɓooje hay gooto e maɓɓe wondaa e ɗeya. Ɗum ɗon haray ella alaa no moƴƴi ta goɗɗo e maɓɓe sattin ɗum few. Ko ta gorko on sattin ɗum, ɓe yaha ɓe waɗa on test, wota debbo on sattin ɗum, no dagii, no moƴƴi, no yiɗaa, ko ɗum haani. Allah subhanahu wa ta'ala o wi'i, "Wala tulqu bi aydikum ila tahlukati." Fayda hannde ƴettugol sonnaaɓe mo ƴetti woo, maa jaɓugol gorko woo, gorko ƴetta ɗum. Tentinii si tawii ko ɓe reenaaki, ɓe hiwaaki. Haray no hulɓinii haa feƴƴiti, tawa on tigi tawa no wondi e nawnaare raaɓaynde, ɓe wonda tun nden nawnaare ɗon, nde nannga on tigi. Naam. Wa billahi tawfiq. Naam, haray on jaaraama, buy weltanaama. Naam, haray lanndal goo kay. Naam, yaafe lanndal ngal ɗo heña. Naam, haray.